Táimán seo agus Steve gach duine, tásúla gom go bhfuil si bheith bansalt as 7:09. Is mise áineanna líthán agus is as chundé lítre me dom. A nocht 7:09 le cumann a bhíon, tomaid chun réalt, féalacán agus tuairtear a dhéanamh. Na rudaí a maiid tastal ná 3 pieces of paper, piano marker, agus scissor. Chun na carnóg a dhéanamh 5 pieces of paper, agus filet mar seo. An sin gearra an lína. Agus an sin ba carnóg a got. Cercalar? So táimid chun an réalt a dhéanamh dús. So fáid a carnóg popper agus filet mar seo. Fill an piece of seo, suas, goodie an lór mar seo. Agus an piece of seo, sias, goodie an lór an seo. Osca le a ríis, agus leis an cúine ag an bun, chuir isteach sa pointe seo. Chas mar seo, agus fill an lína seo arás go dtí an lína an seo. Fill an taobh seo, suas mar seo. Cas timpeall é, agus fill an lína seo, suas mar seo. Le scissor, gear an popper an lína seo. An sin, oscail an réalt, agus chuir brú na filtín. Mar sin. Éasca nach chuil? Réalt. Cercair. Tá an céad cén eile ná féalacán. So fáid a piece of paper, agus chuir ina leath chun tríptánna dhéanamh. An sin, déanann leis an taobh eile. Oscail é, agus casa timpeall. Fill an taobh seo, suas go dtí an taobh eile. Oscail é, agus casa, agus déanann arís é. Inis, chuir brú an pointe seo
agus cuir na taobhanna isteach mar seo. Leis an taobh is fuide bór, chuir an píosa seo síos mar seo, agus déan cinnte go bhágann tú barna síos an seo. Déan é leis an taobh eile, agus fág spás beag. Mar seo. Anois, tóg suas an bhéalgán, agus tóg an puinte seo faoin bhéalgán mar seo, agus fill an puinte seo síos. Chuir brú an filltín an seo, agus an sin, tá féalacán agat. Anois a chuirde táimid chun tartar a dhéanamh. So find a piece of paper, agus déan trintán leis. Agus an taobh eile freisin. Osca lé, agus déan Dan log leis. Agus leis an taobh eile freisin. Anois, táimid chun 3 chúine a chur sa leor. Mar seo. Cas timpeall é, agus chuir an píosa seo isteach freisin sa leor. Anois, cas timpeall é, agus táimid chun an píosa seo a chur mar seo. So déan mar seo, leat mar seo, agus chuireann leat an mhaach seo freisin. Agus táimid chun na taobhanna seo a brú isteach, agus puint a dhéanamh an seo. An bhfuil sibh liom. Táimid chun chas an paper mar seo, agus tóg an puinte seo suas go dtí an líne ag an bór. An sin, táimid chun bóg an líne seo suas go dtí an líne an seo. Now, tá an píosa, an cé píosa eile níos deachar, so lean me lábha. Táimid chun an líne seo a chur suas, agus an puint a cumad sa leor. Agus táimid chun é dhéanamh ar an taobh eile freisin. Mar seo. Anois, oscail an taobh seo, agus bog suas an puinte. Anois, tóg an puinte seo,
agus brú é síos mar seo. Agus chuir filtín ann. Déan ar an taobh eile freisin. Agus brú é síos. Inis, táimid chun an pointe seo, nó an cúine seo, a chur isteach agus an sin amach. Agus ar an taobh eile freisin, an pointe seo isteach agus an sin amach. Agus an pointe ag an bór, síos freisin. Inis, cas timpeall é, agus tóg an pointe seo, agus brú é isteach mar seo. Agus an pointe seo freisin isteach. Agus ar an taobh seo freisin, an pointe seo síos. Agus an pointe isteach. Ceach suas é, agus déan an filtín níos láidre mar seo. San sin tá tuirtear agat. Is féidir súla chur ar freisin más má leat. Agus sin é. So, anis tá réalt, féilcáin agus tuirtear agat. Sin é weimse tásúla gom gur bhain sibh taitneamh as, agus go mbainfidh sibh taitneamh as an cuid eile de seachtain na nóg. Tá chun slánará anis agus táid rachamid arás go dtí ionadóig na hÉireann ag gundé an mí. Slán libh!